Welcome to DJM TV. My people, I welcome una to this our channel. If this one na the first time wey you dey come across our channel, abeg make you do well to go subscribe, follow us, and not forget to turn on the notification bell so that all our messages and all our news go dey enter your phone o. This one no be dem say, dem say. This one na see am for yourself, make you hear am for yourself o. Na here we dey bring all our ogbonge gist wey dey happen around the world come this our channel. Moving forward, my people, on today news, we all know say NLC don talk say dem wan go on 2 days strike. So yesterday na the strike commence. Some banks come still open. They come still, I don't know whether they no hear o, or they just use strong head take open. All these people, NLC member don march go those bank, go dey warn dem say make dem close and make dem shut down. My people, I wan play una the video, make una watch wetin happen. Open this gate. I will break this gate. Tell him to open. Why is he? But he doesn't know me. You cannot recognize. He doesn't know me. Come, open the gate. Tell him to open. Wait, you cannot recognize us. You, what of me? He doesn't know me. Why is he locking me? Nobody, no worker can say he's not aware of the strike. NLC hold its NEC. NEC means National Executive Council, which all the states of the federation, including Abuja, represented. Decision was taken and the press release was given. On Friday, there was a press release from the national president of Nigerian Labour Congress, Comrade Joe Ajaero, on this issue, that there's going to be a warning, nationwide warning strike for 2 days, beginning from today, 5th, and tomorrow. Sit at home. Since the federal government did not want to say anything, since the commencement of this government, they have been holding meeting. Give us time. Time to do what? Until people die? Minimum wage is by law, he has signed, is going to expire by next year, around March. Before you go back to minimum wage, people will die. Do something. What do you want to do? Can you say a percentage increase in their salary? What is the palliative you want to do? You now say you want to give people 8,000 naira, the poor of the poorest. How sure that this 8,000 naira will get to the grassroots? How many people can even access their local government chairman, talk less of senator, talk less of governor, to go and collect 8,000 naira palliative? What type of government are we seeing? So if we are the Labour say, sit down at home. Some of us, if you don't have television, there's radio. If you don't have radio, your next neighbor is your informant. Ah, Labour say we should sit down at home. And that's all. What we are doing today is to ensure that this strike, sit at home, is effective. We can see we don't beat anybody. We ask them to go home, sit down today and sit down tomorrow. After today and tomorrow, maybe we come to the brain of the federal government representative so that they can talk sense. Because since the meeting have been committee, nobody has ever said any sensible thing. That's why we are out to see us. Labour has declared warning strike for 2 days. Sit at home today and tomorrow. That is the way forward. After today and tomorrow, if nothing is done, then we go on mass, I mean, nationwide strike, indefinite. That is it. I am Comrade Emmanuel Rudo from NLC National Headquarters.